General Secretary tongmani abo tini ni simi pholok kwrwikha. Tamoni bagwi hinkhe chwng tabuk onek somoi khlaio BJP Jonojati Morcha hinwi, baksa khe hino Jono Juta Muja hinwi. Juta twi mang twi mang leng suka. Aboni bagwi chwng sana muchungo takhuk tei bukhuk song. Tai kunu kwrwi Tripura o. Chini bubagra no last man, last kok sanai. Tripura ni bobisot, last final kok. Tripura ni bobisot hingke bubagra. Tai kunu alternative kwrwi. Dharmanagar ni simi Sabrum porjonto chwng nukha. Keba Ganamukti Porishad, ST cell, Jonojati Morcha, hinmang hinmang, nwng leng sukha thangmang thangmang, tabuk final decision. Ei CPM rok Raj poribar ni birudde kok sawi onek bosor wngwi borok khomota o tongkha. Congress rok Raj poribar no bebohar khlaiwi onek bosor khomota o tongkha. Kintu tabuk hingkai Raj poribar no bebohar khlaiya. Raj poribar ni bubagra somosto Tripura basi ni bebohar khlaiwi Tripura ni bobisot nirdaron khlainai. Bubagra no kebo chubana nangya. Bubagra no loge rikhai no wngo. Bubagra chubajakna nangya. Nwng se bubagra bai chubajaknai. Je borok rangchakni chamus bai chanai, je borok hao harpek nukya, o borok bwrwi chwng phaikhe tai motom suo kwbago. Tamoni bagwi nono ano hamjakmani bagwi ma kwbago takhuk tei bukhuk song. Taibo se bubagra hamya, bubagra tamo khlai, ei khlai, nwng abono swngnai salo. Ang sio, chini oroni ani nogo jephuru ayangni udbasto hinwi phainai rok. Rwchabo, rwchabo, damai rwchabo. Desh sariya bidesh ailam go, soigo soronarthi hoya. Lawer bichi naigo bon, lawer bichi dao. Kumra bichi naigo bon, kumra bichi dao hinwi. O aro o bini nokhla o kumra bichi kaima se. Jototuk porjonto kumra aga jai, tototuk porjonto jaga mapia nei himlai. Tamo khapo jaga sopai ka chwng tini. Raja emon bwkha kuwar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya 1952, 51, 52 sono jephuru Bangladesh o mohamari wngphuru, o aphuru o joto rajbari khulogwi charimani itihas chwng khwnao. Chwng nugo, The Kashmir File cinema wngo. 1989 o se aroni Kashmiri Pandit rok, aroni thuruksa ugroponthi rok bai ruphrejak le. Oro hwnkhe 1971 ni simi se chwng ayang nani borok rok bai oro kakhulokjagwi Hindu bai Hindu sorbonas wngmani, obono hwnkhe The Tripura File hinwi se cinema wngna nangblai. Bo jaga complain box, bo jaga suggestion box chini. Bo jaga thangnai khapang srangno, waisa CPM khlaio, waisa Congress khlaio, waisa INPT khlaio, waisa IPFT khlaio, khlai sukha chwng. Last o tamo mankha nwng, mungsa maya, aboni bagwino final decision, final kok sanai, bobisot nirdaron khlainai, nini ani bagwi bobisot thik khlainai, tabuk kaisa se. Abo chwng sana nangnai, the future of Tripura is in Bubagra's hand, Bubagrani thaino. Bubagra buthakai thwinai, Bubagra buthakai thangnai, Bubagra ga jari khai charinai, Bubagra chariya hwnkhe gamsa bohogo khai phano Bubagrani loge rinai. Thwina khe thwinang si tong, emni no kwthwi tong, thwi tongkha. Nwng je Songbidan, Bharatni Songbidan no twiwi chwng sonman rio. Oro chwng nukha, 2003 ni Bidhan Sabha election no CPM sao, Bijoy Rangkhol, Bijoy Rangkholke greptar korte hobe. Bijoy Rangkholke jele dukaite hoibo. Song gari kaithamani gari puncture wngkha khe ba ang bo hotel o mai chai tongo. Chamai sa ang saka, "O IB nwng le brao thanai IB?" Male, Bijoy Rangkhol no romnai to. Brao thanai no kai Bijoy Rangkhol no jelo chopnai to. Tumani le jelo chopnai ni bile sunu sayung ni yak de rom kai. Ariya. Nini huk ni mai de rom rai de ariya. Tamoni bagwi Bijoy Rangkhol jele chopnai khe siyale. Bijoy Rangkhol no jele chopdi hinkai tamoni bagwi chopnai nwng sungna nangnai lai. Sungnani bokhorok kwrwi. Bui tokha nini khunju twlangkha tokha no rwphai thango. O chapter paikha. Tabuk www.com ni jora. Tabuk electronic computer science ni jora. Agini borok kwrwi kha. Bijoy Rangkhol ke greptar korte hwnbai. Why? Why I have to arrest him ma sungnai? Bubagrani kok chai chai tamoni bagwi chaya sungdi. Aboni bagwino sana naio ang, ang borokni bektigoto kuno agat thengya thangya. Je borok one leader, one final bai hingai ma. Baksa borok khai je tomung chamani kokno samani o tomungno chaya khlainai gila tongo. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk tong Tripura rajyo develop wngkha. Tamo develop BPL songkha card bario. Annapurna, Annapurna, Antyodaya card ni songkha bario. Jumia punarbasan mannai ni songkha bario. Bahai khlai nini bari khaba. Sabka saath sabka bikas hikai waisa wiso ang bansugo. Ang ba tribal binas de wnglang no de na. Sabka saath sabka bikas ni jaga jate tribal binas wngya tei. Aboni bagwi no chwng sana muchungo, je je kok sawai bui santos tongo hai sao. Nini jati bumung tamo hwnkhe Tipra, Tipra dopha, baksa khe barba sao, baksa jonojati hino, baksa tribal hino, baksa upojati hino, baksa songsa hino. Aboni bagwi ang sana muchungo takhuk tai bukhuk chai. Tai kunu tini alternative kwrwi. One target, one planning, one nation, one agenda. Chini Greater Tipraland abo wngna nangnai wngwi tongkha. Tai kero ka sinbaya. Greater Tipraland hoito na. Bo jaga swijak tongma hoito na hinai. Kun jagate lekha ase hoito na. Songbidhanni 2 by 3 dara o Greater Tipraland swijak tongya phano alada pradesh, alada rajyo, notun rajyo, new state hin swijak tongo. Abo BJP ni RSS sao Akhand Bharat. Pakistan ni je Hindu abo bahani, ha tai Pakistan ni, Bangladesh je Hindu abo bahani, nini Afghanistan o jodi Hindu tongkha abo ani, tabuk Tripura rajyo ni phataro je Tiprasa tongnai abo Akhand Tripura, English bai hinkai Greater Tipraland, Bangla bai hinkai Akhand Tipraland, aswk abo borok songbidhan kwrwi wngkha ba? O songbidhano tongtwtwi jodi o songbidhan chwngno rokha khlaiya kwrwi. Bharat borsho o the India is a secularism, secular country hin simani. Abo matro chini thwi thangnai Bubagrani buchu Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarmani ni Rajbari o thangnai di. Rajbari ni bwskango Durga Bari, nini Lakshmi Narayan Bari, Yagra Galao nini Jagannath Bari, Yaksi Galao Lakshmi Narayan Bari, nini Kali Bari hin tongo. Kedumiya Bojjit tongo, chini Buddha rokni bagwi Chakma, Mog rokni bagwi Buddha Mandir tongo. Somosto Bharat borsho o jokhon Songbidhan swiphuru, Doctor Ambedkar Songbidhan swiphuru, chini oroni Assam ni chini Bordoloi o committee tongphuru raja ni choritro nugwi saka, yes, the Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya respect each and every religion, each and every section. Aboni bagwino the India is secularism country. Bharat borsho kunu jaga swijak kwrwi. Tripura is princely state, prince ki ke? Prince sabo ba? Bubagra ni. Bihar rok, Uttar Pradesh rok princely state wngya. The Tripura is a princely state. Raja, rajotto ni rajkumar ni jaga sei. 184 jon hwnmani se Bubagra bideshi se. Sabo saka abo. Bwskang phai sapai. Nwng thang man thang maya nugan nono abo. Aboni bagwi tai kunu compromise kwrwi, no compromise, no backdoor system uklok tai usuluya. Bwskang chwng agungna nangnai. Tabuk Raj poribar no siddhanto nao projarok. Tabuk haiya asol jaga khat phai klai phaikha. Village to village, village to village jogajog tongna nangnai. Raj poribar ni simi village level ponchayat jogajog narwk na hinkai matro Bubagra se tai khe kwrwi. Aboni bagwino bono chubanani nangya, bini loge rinani, bini sanmungno sannani, bini loge loge tongnani, bo samani kok khwnanani, bo dagi khai bini kok khwnanani, bo je dagi manno taluka patenani bagwi je ready tongnai hinkhai ba phaidi, je borok rok buini dophani borok rokno taluka rijakna hinkhai ba thangsidi. Hai se ma sasinai. Aboni bagwino jotono hambai yapharwi chini i choba ayuk lokthong, Greater Tipraland dakti manthong, bo dino mannai, abo nini thani se. Nwng samung tangkhe mannai, nwng samung tangya khe manya. Aswk sawi no khulumma jotono hambai ni chwngno khulumkha, Greater Tipraland dakti manthong.